järgmine päevakorrapunkt on Edva linnavolikogu määruse number 45 järgi ühisveevärgi ja kanalisatsiooni kasutamise eeskirja muutmine, mis on vastu võetud 17. detsembril 2012. aastal. Ja palun ettekandjaks Kalle. Lugupeetud volikogu, eelmine, mis on öelda selle eelnõu natukene täiendamine. Ma paraku on jäänud seal märkimata, et millist ühikindjad alusel on VETV õigus siis mitte kokkulepitud tingimustele vastava reove tasu arvestada ja kui kaua. Nii et paluks siis see muudatus vastu võtta või teinud. Kas on vale peab teile küsimus? Minu on küsimus tegelikult Maa- ja Keskkonnakomisjoni esimehele. 14. augustil minu teada koorum ei tulnud kokku, et protokoll ei ole ka koosolekus saadetud, et aga siin eelnõus on nüüd pööratud või mainitud, et on läbi arutletud Elva linna valiku Maa- ja Keskkonnakomisjoni koosolekud. Et kas selles on mingi kirjalik märk Maa- ja Keskkonnakomisjoni? Mina arvasin ka, et lekkid, aga mida oli seal kirjas?
Ja ma ei oska midagi muud öelda. Teaduse järgi on protokolli ja esimehe arhivi olemas, siis on protokoll korrektne. No siin ei ole mõte, ei olnud mõte, et kedagi petta, aga midagi keerutada, me oleme otsekohaselt kõike öelnud. Ja et koosolek läheb vahepeal emotsionaalseks hästi ära, siis protokolli ja iga oma kohta või sidesõna öelda ei saa. Nii, no, ma arvan, et seal ei olnud mingit pettumist, et kuskilt pandi midagi juurde. Mina ei rastas. Standardiks selle, et kui konsendustik kokku ei tule, siis võiks kordus ajasel komissionile teha või arvestada sellega, et see aeg, mis on välja pakutud, konsendustik kokku tuleb, siis nüüd on see nagu teatud standard jälle olas. Võtaks seda teema kokku. Jah, tihti on nii, et kordus siis enam teha, sest ette teatus aeg läheb ära, et sa saad natuke enne eesseisust need küsimused kätte ja sul ei ole võimalik, siis võime korduse teha peale volikogu. Nii et no, peaksime püüdma kohal olla seal ikkagi komissioonis ja seal. Ja tegelikult on see teema ka, et ega, no, minu mõelest on võimalik enda seisukohta siit väljendada ka meilise elektrooniliselt ja mina loeksin küll seda nagu samamoodi üheks komissioni liitme hääleks, et näiteks meil eelarvukomissioni samamoodi arendades on saati sama seisukohad ilusti meili tee ja me arvestasime neid ja lugesime seda kui osavõtlus, et ja ma näen küll, et see võib aga kunnes nagu teha, et selles suhtes, kui ei ole võimalik kohal kundat alati võib elektrooniliselt enda mingitis kõrgis on selju, siis me ei järgmise. Ja mis puudutab see protokolli, mis siis see on ka, et kui on mingi kinda punkti juures, mingi kinda seisukoht ja tahe tehakse, et see saaks nagu nii-öelda, mis eri arvamus, mis igalest kinda kirja, siis alati on kinda võimalik seda nii-öelda protokolli, et nagu nõuda ja see sõnast üle vaadada valkile sinna alla ja niimoodi ta protseduuriline nagu peaks käima. Aga loomulikult, mis puudutab kõiki komissione ja komissionide protokolle ja nendest eeskirjadest, mis moodi neid komission läbi viiakse ja see pabermajandus, siis see peab kõikugi vastama meie põhimäärusele ja siin kohal kindlasti kõigil komissioni esimestele nagu südamepäev, et kindlasti nendest tähtaegadest ja see võimäärus kinni pidada. Ja alati võib ka lindistada täpselt koos. Nii, aga me läksime sujuvalt taaruval punkti juures. Kuulti keskustud, aga kas on Kalev Kepile veel konkreetse päevavara punkti kohta küsimusi? Päevavara punkt on siis veel nüüd 10. Kui ei ole, siis palun nimetatud päevavara punkti poolt hääletada. Või nimetatud päevavara hääletusele ja kes on nimetatud päevavara punkti nimetatud eelnud pool, palun anda käega märku. 17 poolt täed, otsus ühe, vastu võetud.